Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sin ta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test Promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun tèst ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, bo a bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa, Dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I ya, e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi brònan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di, paso Colombia no ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo brònan? Awel laga mi bisa bo na spañó. Soñar no cuesta nada, papi. Creando, reinventando, bibando. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chèns pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario. pa proteh'é kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasá bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Kimen tur kos nan ta wek for di un punto di bista bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon, pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko, Purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, kuminsá splik'el dikon huiswerk ta importante. Si e bisa mama mi no por hasi algu, kuminsá mustr'el loke si e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu Di diferente manera puntr'é awe, Oké, mi ta mirando ku awe bo tin un bril negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, Keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. K'esei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubida bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubida bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, Awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, Awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tip ku mi ke duna ta pa Semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mir'é negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid diesnuebe, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal i pa por logra esaki mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibunan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Creando, reinventando, bibando. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Ba komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Ok, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale. Creando, reinventando, bibando. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario pa awe djaluna, dia ocho di mart di aña 2021. Mi ke duna tambe bon bini na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, television y e medianan social. Mesora mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende ta kompañá awe pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i alabes hefe di e departamento di epidemiologia. I ámbos lo bai trata e tópiko prinsipal di awe ku ta subida di kasonan di Covid 19 na Kòrsou i tambe e konsekuensia di esakinan. I mi ta pasa mesora e palabra pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert, bon bini miembronan di prensa, tur ku ta sigui un bon siman i tambe mi ke desea henter pueblo di Kòrsou, nos siudadanonan un siman bendishoná. Na mes momento tòg mi ker a para keto na e notisia lamentabel ku nos a risibí ayera meinta i mi ker a desea Mi konbibensia, palabranan di kondolensia na famia Godet, ku mi ta tin kontakto kuné ayera den oranan di meinta. Almir a bai laga nos, un yònkuman ku mi a konosé tempu nos tabata huntu den direktiva di FKP i ku semper m'a karga hopi apresio p'e i sigur tambe pa su mama Jacqueline ku tabata ku nos na Konseho Insular. Algu ku a shòk nos tur i mi ta kere henter pueblo ta karga ku famia i natural miembronan di partido tambe ku Almir tabata forma parti di dje. Awe ta dia ocho di mart i manera nos sa awe ta dia internashonal tambe di hende muhé. Un palabra di felisitashon na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, tur nos ámtenarnan, pero tambe tur nos mamanan, nos rumannan, koleganan, welanan, tur. Hende muhé manera nos sa den nos pais ta un baranka, ta un forsa, ta kreashon i pues ta bon tòg pa para ketu na esaki i ekspresá nos gratitut pa tur hende muhé akinan na Kòrsou. Dios bendishoná bosnan tur. Lástimamente, mi tin ku anunsiá awe ku entrante di awe ocho di mart tambe, 2021, toke de keda lo bira dies or di anochi pa mitar di sinku di meinta. Esaki ta inisio di un posibel seri di otro medidanan ku lo keda introdusí, medidanan di prekoushon. Durante e siman aki nos ta bezig ta analisá i tambe kompañá ku esaki mi por anunsiá ku nos a bai di akuerdo pa ekstendé tambe e situashon di emergensia ku 90 dia. Esaki lo keda publiká tambe próksimamente. Nos por mira ku e sifranan di e último dianan pa lokual ta trata e kasonan positivo di Covid 19 a bini ta subi i klaramente pues e ta duna indikashon ku e kontagio tambe a bolbe subi den nos pais. Ademas, pues esaki ta bin aserka, nos tin pruebanan tambe ku e variante di Gran Bretania, UK òf Inglatera, di Covid 19 tambe ta den nos pais, bo bisa den kantidat signifikante. I tin prueba ku e variante aki tambe a bin ta plama den nos komunidat. I manera nos a bin ta splika tambe ku Den e situashon aki e posibel eskalashon di kasonan positivo, pero konsekuentemente tambe e impakto riba bo kapasidat di kuido médiko etc. Ta eskalá den un forma aselerá i p'esei mes mester tuma akshonnan inmediato. Ya kaba nos por mira serka paisnan ruman den Reino E desaroyo negativo aki, negativo i preokupante. I p'esei nos mester a tuma e medidanan di prekoushon aki awor aki, pasobra no por warda te ora esaki plama, manera mi bisa, pa e e kontagionan, e plamashon aselerá aki tuma lugá. Pero un beki naturalmente dòkter Ezi lo duna mas informashon riba esaki. Naturalmente, pasobra manera nos a bin ta manehá e situashon aki nos ta keda wak diferente aspekto, nos ta keda mantené balansa. I nos ta realisá ku esaki lo tin su konsekuenshanan, entre otro ekonómiko. Pero den nos eksperensia tambe ku Covid 19, nos eksperensia ku nos a manehá ku éksito, nos a mira ku ta mihó tuma medida awor aki inmediato en bes di bai tuma medidanan mas severo despues, asta posibel lockdown, ku lo frena òf asta paralisá nos ekonomia kompletamente. Ta hopi importante tambe pa nos kòrda tur siudadano di e importansha pa nos sigui kuida. Bisti tapaboka na lugánan públiko. Evitá aglomerashon i evitá ke men di si bo no tin no di bai òf bo bai un kaminda, bo mira kantidat grandi di hende, Por fabor no bai. Sigui kuida. Mantené e distansha di dos meter for di otro. Esaki natural ta un disiplina ku bo tin ku keda kòrda bo mes pa mantené e distansha, apesar ku esaki kisas humanamente, sosialmente, no ta den nos naturalesa i tampoko nos kustumbernan, pero e ta e mihó manera pa nos protehá otro. Ban sigui bakuná pa un porsentahe grandi di nos komunidat ta protehá. Esaki a lo largo lo ta e mihó manera pa krea un perspektiva i tambe pa nos tin un bida normal atrobe. I mi ke enfatisá, nos sa ku nos ke gosa, nos ke topa otro. Pero e lokual ku m'atende tambe último dianan aki ku asta ta tin un fiesta ku kuatershen hende presente, shownan, esaki no por, esaki no ta kuadra ku lokual mi a kaba di splika. Please. Please. Ban stap pa stap. Pa rekapitulá, e último kambionan te ku awor aki ta lo siguiente, ke men di for di awe, djaluna ocho di mart binti 21, toke de keda ta bira 10 or di anochi te ku mitar di 5 di meinta. Esaki ta nifiká tambe ku tur lugá por sigui traha konforme nan pèrmit te ku máksimo di 9 or di anochi, ku eksepshon di bar i restorantnan ku ta na hotèl pa nan klientenan. Ke men di solamente pa nan klientenan. Trùk i Pan su horario ta bira 4 or djatardi pa 9 or djanochi. Transporte públiko por keda kore te ku 10 or djanochi. Algu otro, natural tin elekshon tambe na kaminda, 19 di mart. I p'esei tambe den kuadro aki mi ke anunsiá tambe ku pronto un invitashon lo sali na Konseho Supremo Elektoral, òf nos Elektorale Raad, i tur lider polítiko pa papia riba e importansha pa nos kumpli ku reglanan durante dia di elekshon tambe. Dòkter Ezi por duna mas splikashon riba e rekomendashonnan ku mi a risibí di e ku señor Fer den e kuadro aki. Ta importante pa nos papia riba esaki i pa nos sòru pa nos elekshon por sigui na un manera safe i ku partisipashon di mas tantu di nos hendenan posibel. Djasabra próksimo, 13 di mart 2021, esei ta e fecha ku nos ta kumpli un aña ku Covid 19, e vírùs, e promé kontagio a keda registrá akinan na Kòrsou. I awor aki un bia mas nos tin ku sigui padilanti, nos tin ku bai na krea, reinventá i biba meimei di e pandemia aki. E lokual ku nos a kaba di splika i lokual dòkter Ezi lo splika un beki ta mustra ku ainda nos ta den krísis. Ainda mundu henter ta konfrontando e pandemia aki. Pero tòg nos tin ku sigui tuma stapnan pa krea e perspektiva di un bida mas normal posibel riba nos dushi isla. I nos ta den krísis un bia mas, pero mientrastanto nos siudadanonan ta keda bakuná tiki tiki. Nos tin ku keda hiba e maneho i biba den balansa, sigur pa lokual ta nos lucha kontra Covid 19. Esta nos tin ku biba kuné, pero tambe sòru pa kontené. Ke men mientrastanto ku nos ke sigui. krea, reinventá i biba, nos tin ku tambe n'e momentonan aki sigui kuida tambe. I p'esei mi ke enfatisá esei un bia mas. Kisas e sifranan ku nos a mira último simannan a duna nos un enkurashamentu. E programa di vakunashon ku ta kanando bon tambe a duna nos ánimo. Mientrastantu nos tin ku sigui kuida i protehá otro. Mi kier a laga mi introdukshon te nan. Danki Premier Rhuggenaath. Riba e mesun tema ki palabra ta na Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, bon dia señor Figueroa, masha danki. Shon tur un bon dia, bon siman i na tur hende muhé ku ta biba na Kòrsou tambe pafó di Kòrsou rònt mundu un felisitashon pa dia di awe. Laga nos kuminsá ku e sifranan di awe. Manera ta kustumber awe tin resultadonan di 90, 92 tèstnan ku a wòrdu hasí den fin di siman. Den fin di siman manera boso sa kaba nos tin normalmente tin menos hende ta tèst p'esei e sifranan ta un tiki mas abou den wikènt. Anto tin seis kaso nobo den di ayera. Awor esei no ta zona manera hopi pero mi ke remarká riba 92 resultado, seis nobo ta kasi 7%. Bo sa ku nos target ta 5%. Mi ta bin bèk riba esei un djis aki. Kuater hende por a wòrdu saká for di isolashon. Esei ke men di ku na tur nos tin 114 hende ku ta aktivo awor aki. Kuater hende ketu bai na hospital, di lokual unu ta na intensive care. Anto manera ta konosí nos tin lastimamente 22 hende ku a fayesé pa motibu di covid. Laga nos ban bek e ultimo simannan. Manera Minister President a indiká ku poko poko nos a wak den simannan anterior ku e sifranan tabata hopi bon. Nos tabata kontentu. Asta siman pasá a realisá pa sigui relahá e medidanan ku nos a tuma. Pero un par di kos a pasa. Pa promé nos a wak den e ultimo siman. Anto purba fiha riba e sifranan ku mi ta bai duna bo ora aki. Den e último luna te ku dia 2 òf 3 di mart, nos a hasi un tiki mas pariba di 7000 tèst. Di e 7000 hendenan ei ku a tèst, 155 tabata positif. Esei ta, si bo bai figure it out, e ta yega na un Positivity rate ke men e porsentahe ku a sali positivo ta alrededor di 2.0%, 2.06, ku ta hopi bon. Pero den e último 5 dianan nos a tèst alrededor di 1600 hende, anto di e 1600 hendenan 74 a sali positief. Esei ta mitar di lokual a sali positif den último luna. Atrobe, den último luna ta tin 155 hende positif. Den e último 4 pa 5 dia ta tin kasi mitar di eseinan positif, den apenas 5 dia. Ke men lokual nos a mira den último dianan ei ku e kantidat di hende ku ta tèst positif a kuminsá subi. Anto subi na un manera signifikante, hopi lihé, hopi rápido. Esei ke men di ku bo tin ku tene kuenta manera bo san sa kaba paso par di siman pasá a bisa ku nos haña e promé resultadonan di e sequencing di e sigui wak kiko kua virus presis tin den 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 nos komunidat dor di manda muestra pa RIVM pa nan hasi sequencing pa wak si ta e variantenan nobo ku ta preokupante si òf nò. Naturalmente bo tin bòshi variante nobo, pero un par di nan ta preokupante. Dikon nan ta preokupante? Pasobra juist e variants of concern ei, asina nan ta yama, VOC, variant of concern, tin di nan manera esun britániko, manera un di esnan na Brazil, manera esun di Sur Afrika, i tin otronan ta surgiendo tambe awor aki, manera esun di California, manera esun di New York, etcetera. Ken bo tin diferente di nan ku ta surgi, anto dikon nan ta of concern? Pasobra tin hopi mas mutante, pero eseinan no ta aktua otro di e virus ku nos sa di dje kaba. Esunnan ku ta of concern, esunnan ku ta preokupante, nan ta preokupante pasobra nan ta transmití hopi mas lihé. Anto si e virus transmití hopi mas lihé den bo komunidat, esei ke men di nesesariamente ku den un korto tempu mas hende lo kontagiá. Esei lo ke men di ku hende ku ta mas vulnerabel tambe ta kore mas riesgo pa nan bira malu. Anto bo ta haña mas riesgo ku mas hende lo wòrdu atmití na hospital i mas hende lo por fayesé. Esei ta pasa ora bo tin un virus ku un mutante nobo ta plama den bo komunidat. Anto esei bo ta mira, bo ta mira ta pasando na UK, bo ta mira ta pasando na Europa, bo ta mira ta pasando na Merka, bo ta mira ta pasando rondó di nos. Bo ta mira tambe ultimamente bosan por a tuma nota ku na Boneiru tambe de repente el a kuminsá eskalá e kantidatnan. Si nan no por nada, nan tambe a haña resultadonan bèk ku ta mustra ku tòg e variante nobo britániko t'ei na Boneiru. Na Aruba tambe, nos sa ku basta di e muestranan ku a bin bèk tambe e variante nobo britániko t'ei. P'esei tambe pa basta di a kaba tòg bo ta mira ku e nivel ku el a plama na Aruba ta keda haltu. Pero don't kid yourself, esei ta konta pa Kòrsou tambe. Nos a bisa un par di siman pasá ku ora nos a bisa ku nos sa, nos a detektá dos kaso di e variante nobo britániko, pero ora bo detektá dos, bo sa kaba ku mester tin mas, pasobra naturalmente e ta transmití mas lié. Bo a detektá dos, pero kòrda bo ta papiando over di un Muestra nan ku bo ta manda, ku un random sample. Bo no a manda tur. Ke men bo ta haña dos di esunnan ku bo a manda, pero e e muestranan ku bo a manda ta representativo pa e grupo grandi. Djasabra ku a pasa a haña e resultadonan di e un e un di e siguiente batchnan. Tambe e ta kai un tiki atras pasobra nan ta nan tin hopi pareu ku ta haña. Pero di esnan ku a bin for di Kòrsou entre dia dieseis ku 21 di febrüari, di e 32 muestranan ku nos a manda, no ménos ku 24 a sali positif pa e variante nobo britániko. Esta, 75% di e muestranan ku nos a manda pa Hulanda pa hasi sequencing riba dje a sali positivo pa e variante nobo britániko ku ta plama lihé. Anto esei por bien aklará dikon den e último siman nos a mira e subida rápido ku nos tin di haber kuné. Ke men di, nos a relahá, nos a mira naturalmente semper ora nos ta relahá medidanan, nos ta sali fiesta, Ken souiso nos ta verwachtu ku ta bin un oumento, pero oumento a bin dje lihé i dje haltu ei komparativamente ku mester tin un otro motibu ku ta pasa tambe, anto nos tin e motibu ei. Anto esei ta e motibu dikon bo no por warda mas, aunke algun hende lo bisa si, pero Wak, e positivity rate ainda ta bou di 5%, esun di awe no ta bou di 5% mas. Den e último sinku dianan mi tin mi tin e nesesidat di bolbe ripití, den e último sinku dianan e positivity rate di Kòrsou a dobla di lokual e ta ta pa un luna largu por averahe. Si nos no tuma medida, e sifra ei lo subi, anto lo subi na un manera eksponenshal. Anto si bo warda muchu largu tempu pa e sigui plama den nos pais, nos ta kore tras di e echonan i e efektonan ku lo tin lo ta algu ku nos tin ku watch out pa nos no yega den problema ku nos no por akapará kuné. Anto esei ta e motibu dikon otro foi ku lo kual nos a hasi den kuminsamentu, ku nos a wait and see, wak promé si e ta subi, nos sa kaba ku e vírus ku ta plama mas lié tei, nos sa kaba ku e ta hasiendo su trabou, nos ta mira e efektonan den e último siman, den apénas un siman, un subida signifikante di e manera ku mi a splika kaba. Anto esei ta e motibu ku e advis a bai na gobièrnu pa no warda mas i tòg tin ku schaal op. Anto esei vooral den bista di e dianan ku nos ta pasando aden, ku nos sa ku elekshon ta bin. Niun hende no ke kita niun hende su derechi di vota òf ehersé su derechi demokrátiko. Juist pasobra bo ke pa kon a sigui, bo tin ku ta aun mas atente riba e echo ku bo tin ku hasié na un manera safe pa nos populashon. Anto e ora ei bo sa kaba, nos sa nos kultura, nos ta bin hopi huntu, nos tin fiesta na sedenan, nos tin fiesta pafó di e urnanan, tin hopi aglomerashon di hende, tin ku wak pa tòg nos evitá mas tantu posibel. Pasobra si no, si nos no tene kidou, e evento di elekshon ta para bira un super spread event na Kòrsou mes, anto esei no tin mag. Shonnan, no tin mag. No tin mag pasobra, manera bisa awor, durante un aña largu huntu nos a logra di Tene e situashon boi kontrol basta bon na Kòrsou. Anto e ora ei nos no por laga kai. Nos no por sòru pa esei por ta por nada. Anto juist den un elekshon. Ke men e ta sumamente importante pa for di awor aki nos tene e situashon, e punto di salida mas mihó posibel pa nos purba frena e subida di kontagionan mas tantu posibel pa asina sòru ku e elekshon ku mester sigui ta sosodé na un manera mas safe posibel. Esei ta e motibu di e advis. Esei tambe ta e motibu pa buta un reunion ku tur e lidernan polítiko pa splika dikon E bedoeling no ta pa bo nek niun hende. E bedoeling no ta pa bo frena òf buta un barera pa aktividatnan rondó di elekshon sigui si òf no. Esei no ta e meta. Pertinent no. E advis a bin di nos di parti di salú. Anto pakiko? Pa e motibunan ku mi a splika, laga elekshon sigui. Pero laga nos sòru pa e no bira un super spread event. Laga nos tur huntu sòru pa nos tene nos poblashon mas salú posibel. Anto sí, kampaña di bakunashon a kuminsá. Esei ta bon. Hende tin elogio pa e manera ku nan ta wòrdu tratá. Bon. Pero efektonan di bakunashon te ora nos kaba bakuná sufisiente hende pa nos tin e inmunidat di henter komunidat, esei lo bai tuma tempu. Esei no tei ainda. Ke men si nos tin ku sigui bakuná. Si nos tin ku hasi un apelashon riba tur hende, por fabor, ora ta asina leu, ora e bakunanan tei, ora bo haña un sita, bai Bakuná. Paso ora, solamente ora, nos yega entre 70 pa 85% di nos komunidat ku a bakuná, e ora ei nos por ta un tiki mas stabil i relahá i bai bèk normalasia. Promé ke esei nò. Ki men si nos ta bakuná, mester sigui bakuná, pero nos no a yega ainda. P'esei medidanan mester wòrdu tumá awor aki. Mi ta kere, ta spera e tabata duidelijk. Mi ke ripití solamente algun sifra pa e hak un tiki mas duru. 75% di e muestranan random sample di ya kaba muestranan di dos siman pasá, ke men bo ta mira efektonan despues di dos siman. Klopt, hè? Teorie klopt. Ke men bo ta mira efektonan, si ya kaba na e momento ei, ta tin 75% di e virusnan ku ta sirkulando, ku ta hasiendo positif, ta esun ku ta mas kontagioso. E ora ei bo por ferwachtu ku e sifra ei ongeveer ta meskos den poblashon general. Kòrda, e ta un random sample, e ta representativo pa e muestranan ku nos a tuma, pa tur e tèstnan positivo ku nos a tuma. No ta wega, nos a mira e efekto atrobe dentro di un siman. E positivity rate a dobla di lokual e ta ta pa henter un luna largu. Promedio, pa henter un luna promedio bo ta tin un positivity rate di apenas 2%. Anto el a dobla den kuater dia. Let that sink in. Esei ta lokual nos ta enfrentando awor aki. Anto p'esei, korektamente bisá dor di Minister President, lastimamente mester tuma medida di eskalashon atrobe. Mi ta leg'é te na aki, anto si tin pregunta, naturalmente ta ta purba kontestá. Danki Dòkter Gerstenbluth i ku e splikashonnan aki nos ta bai pa e promé preguntanan di parti di media. Rick Hart. Ja, dank u wel. Um, voordat ik uh, wat vragen heb over um, het vaccineren en, en uh, de besmettingen, uh, toch even heel stilstaan bij het overlijden van Amir Godet. Um, kunt u aangeven wat de betekenis was van Godet binnen onze gemeenschap en wat de consequenties zijn van zijn dood? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik heb erover nagedacht. Want het is een, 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 nieuws dat toch, ja, voor de nodige shock en ja, verontrusting heeft gezorgd. Familie Codet is natuurlijk historisch gezien een hele belangrijke familie in onze politieke geschiedenis. Maar Almir, die heb ik meegewerkt in de FKP. Um, ja, dat zeggen degenen die Almir kennen, is iemand die zich ook, net als zijn oom die wij goed kennen en zijn grootvader, um, inzet voor de kleine man. Um, met veel passie. Een zeer intelligente jongeman. Um, hij heeft zich wel verkiesbaar gesteld als, als, op een, als kandidaat op een lijst. Dus je ziet dat hij toch in de voetsporen van zijn oom en grootvader ging. Maar ik ken zijn moeder ook, die werkte bij de Eilandsraad en het raakt jou persoonlijk. Wat het betekent voor politiek en de verkiezing, dat moeten we nog zien. Ik hoop wel dat dit betekent, want gezien de aantal jongeren die deelnemen, maar ook aantal jongeren die vragen naar informatie, die participeren in het hele proces en hopelijk ook zullen gaan stemmen, hoop ik dat dit juist een aanmoediging is om te zorgen om te participeren in de verkiezing en om hun stem uit te brengen. Um, voor de familie is het zeer moeilijke tijden. En, en ik denk dat in de toekomst altijd die herinnering van deze gebeurtenis en Almere terugkomt. Voor ons als gemeenschap een bezinning, denk ik. Um, want we moeten absoluut iets doen aan geweld. En als we het hebben over geweld, niet alleen geweld wat wij zien, wat wij gisteren hebben gezien of van hebben gehoord, extreem geweld, maar geweld in alle vormen. Um, verbaal, fysiek, maar zelfs geweld in die zin als je een kind niet genoeg liefde geeft of vorming. Dus het is groter dan dat. En als dat de impact is en wat Almir voor ons laat, zou ik zeggen, dan is het toch iets goeds dat wij bezinnen en denken van hoe wij verder willen gaan als gemeenschap. En in ieder geval, net als wij samen hebben gedaan in FKP, zal ik en deze regering blijven inzetten voor de kleine man en jongeren, zoals Almir heeft gevraagd. Back to the topic, please. Nee, ook mijn condolences aan de familie. En dan even over um, de besmettingen aan de heer Gerstenbloed. Um, de gewone maatregelen die er al zijn, hè, het afstand houden, dragen van een mondkapje, uh, zijn die afdoende om uh, besmetting tegen te gaan? Dus en dan heb ik het specifiek over die nieuwe variant. Of moeten daar misschien nog extra maatregelen voor komen? Ja, dank voor de vraag. Het, de kern-issue met die nieuwe varianten is dat het sneller verspreidt. De virus op zich is hetzelfde virus. Hè? Het is hetzelfde virus, maar die een meer genegenheid heeft, een snellere manier heeft om effectief, efficiënt van de ene persoon naar de andere te transmitteren. Tot nu toe weten we niet echt heel erg veel van of er nou een toegenomen ziektelast is of niet. Sommigen misschien wel of niet. Maar de wijze van transmissie is precies hetzelfde. Dus de maatregelen die je moet nemen, je weet dat je met een virus te maken hebt die sneller verspreidt, maar de maatregelen richten zich op dezelfde modus van verspreiding. En dan kunt u zich afvragen, misschien moet ik daarbij stilstaan. Ja, we hebben maatregelen al bijna een jaar in place, of meer dan een jaar. En die hebben te maken met naar jezelf. Welke maatregelen neem jij om je te beschermen? Dus de handhygiëne, zorg ervoor dat je, als je je handen overal hebt aangeraakt, voordat je jezelf in je gezicht aanraakt, was je handen. Gewoon het water en zeep, good enough. Maar met name afstand houden. Met name zorgen dat je niet bij grote groepen tegelijk komt, et cetera. Die blijven de belangrijkste maatregelen die je moet nemen. Ook voor de nieuwe variant. En daarom, als je zegt van de minister-president heeft al aangekondigd, er is geen tijd om lang over te debatteren. Je ziet die stijging komen. Je moet aan de rem trekken. Dat moet. En waarmee trek je aan de rem snel? Aan in ieder geval een maatregel waarvan we allemaal hebben geleerd dat we weten dat het een effect heeft. We weten dat het niet leuk is, by the way. We doen het niet met de lol. Laat dat even duidelijk zijn. Maar je neemt een maatregel waarvan je weet dat je het effect beoogt dat je minder mensen bij elkaar krijgt en minder mensen samengepakt bij elkaar in leuke omstandigheden, bij de snacks, bij de bar. Ze zijn ook leuk, that's just the point, jammer genoeg. Maar dus je moet proberen die gelegenheden, die mogelijkheden te verminderen om te zorgen dat de kans op transmissie ook verlaagt. Vandaar dat gegrepen is naar die eerste maatregelen van de avondklok. Want je weet dat dat een effect heeft, dat als het eerder zo is dat je eerder thuis moet zijn, dat de genegenheid om dan de deur uit te gaan en lang te blijven, het heeft niet zoveel zin meer als je om 8 uur thuis komt om maar voor een uurtje naar buiten te gaan, dus laat maar zitten. Ja, helaas moeten we zo denken, omdat je juist die besmettingsroutes omlaag wil krijgen. Vandaar. Maar ja, in principe zijn het dezelfde besmettingsroutes. Dus je modus, de maatregelen die je neemt, zijn dezelfde, meer van dezelfde. Nog een keer stressen dat je het moet doen. Ja. Gevolg is wel dat denk ik met name de restaurantsector extra hard geraakt wordt. Een vraag voor de heer Rhuggenaath. Want andere sectoren die kunnen in principe gewoon min of meer normaal doordraaien. De restaurantsector wordt toch weer getroffen. Wordt er over nagedacht om die extra te compenseren? Nee, er wordt al altijd nagedacht en eigenlijk is de intentie ook zoals wij doen om gesprekken te voeren met de stakeholders, zoals de toeristische sector. Nederland heeft natuurlijk ook hun reisadvies om niet te reizen verlengd. Dat heeft een heel belangrijke impact op onze economie en toerisme, maar we blijven in gesprek met de stakeholders en sectoren, brancheorganisaties om te kijken hoe wij weer kunnen opbouwen. Dat is de eerste insteek. Wat betreft laat zeggen, steunmaatregelen hebben we niet nieuwe in de pipeline, behalve de garantie-instrumentarium die wij samen met Nederland aan het ontwikkelen zijn in het kader van het landspakket. Ik hoop dat wij binnenkort meer informatie hierover kunnen geven. Het is wel op schema en in ieder geval die onderzoek en het formuleren van die, of het ontwerpen van die garantieregelingen en de financiële steunregelingen voor bedrijfsleven. En laten we hopen dat met het juiste gedrag, de juiste discipline, deze maatregel ook voor korte duur zal zijn. Maar we moesten dat noodrem eventjes nu trekken om te zorgen dat het niet erger wordt. En dat is ook ons bericht naar de sector toe, want we horen soms, ja, waarom worden wij geraakt, waarom worden wij gestraft zelfs. Dat is niet de bedoeling. De bedoeling is om te zorgen dat wij ten eerste ons beschermen tegen de virus, onze capaciteit enzovoort. Zorgen dat er genoeg capaciteit is voor medische zorg enzovoort. En in balans, laat zeggen, te zorgen dat wij nog steeds economie en bedrijvigheid hebben. Dus op dit moment niet. Maar we blijven in gesprek met de sectoren om te kijken wat de regering en of enkele ministeries erbij kunnen doen. Nog Hendrik? Ja. Maar vragen, maar wellicht in de tweede Eentje. ronde? Nee, het, Er komt we geen halen het tweede niet. ronde? Nee. Je mag nog een derde. Een derde. Vier keer worden gezegd. Ja, politici die langs deuren gaan. Daar wordt heel veel over gesproken. Mensen die zeggen, ja, hoe kan de overheid dat nou toestaan? Want er wordt natuurlijk volop campagne gevoerd. En politici gaan van deur naar deur. Is dat verantwoord? Ja, wie heeft het antwoord? Allebei, denk ik. Kijk, we hebben... u heeft gelijk om de vraag te stellen. Het is natuurlijk een verantwoordelijkheid van ons allen, hè? Samen. Dus politici ook. En dat is ook de reden waarom het idee is om met alle politieke leiders voor zo snel mogelijk aan tafel te zitten om uit te leggen wat er gaande is, waarom dit nu moest. Dat het niet de bedoeling is om mensen te beletten om hun campagnes te voeren, et cetera. Daar gaat het niet om. Het advies komt van de volksgezondheid. Het is niet een politieke eis of issue geweest. Ik heb behoefte om dat te benadrukken, omdat dat van belang is. Omdat dat is wat er speelt. Dat is ook de reden waarom we dit doen. Er is geen achterliggende reden. En dan hebben wij inderdaad hulp nodig van iedereen om zich zoveel mogelijk aan de regels te houden. De regels heeft de minister-president herhaald. Wat zijn dat? Mondkapjes, afstand houden, zoek het ook niet op, blijf dan thuis als je het ziet, et cetera. Die zijn er, die waren er vanaf het begin. Dat geldt voor ons allemaal. Dat geldt dus ook voor politici. En we hopen met hen allemaal te praten om proberen in ieder geval tot het begrip te komen dat wij allemaal met z'n allen samen ervoor zorgen dat de campagnes op een zo veilig mogelijke manier gevoerd worden en dat ook de verkiezingen op een zo veilige manier gebeurt. Premier? Ja, ik denk dat dokter Izzy het als niet-politicus heel goed heeft geformuleerd. We willen dat de verkiezingen doorgaan. We beseffen dat alle politieke partijen willen zorgen dat hun kiezers of hun potentiële kiezers hun bericht, hun visie enzovoorts, dat ze daar informatie over krijgen. Ik heb zelf gezegd dat ik merk dat er veel verzoeken zijn ook voor informaties, bepaalde groepen. En ik zal Izzy weer citeren, use common sense. Voorkomen en vermijden van agglomeraties, kleine groepen, kleine bijeenkomsten, met social distance, buiten, dat moet kunnen. Maar zorgen dat wij elkaar beschermen. Ik denk dat alle politieke partijen die verantwoordelijkheid moeten dragen, individueel en gezamenlijk. En sowieso activiteiten dat veel groepen mensen aantrekt, of luid muziek enzovoorts, dat kan gewoon niet. Het gaat niet om alleen agglomeratie, zoals wij vanaf het begin hebben aangegeven, luid muziek enzovoorts. Al sta je een beetje op afstand, dan ga je schreeuwen, dan heb je hoger risico voor verspreiden. Dus dat moeten wij zeker de komende weken doen. En vandaar dat de uitnodiging ook gaat naar de politieke partijen om hierover in gesprek te gaan. Dank u, premier minister. De siguiente pregunta, Maurilio Nobrega. Sí, na promé lugá, un pabien na tur dama ku ta selebrá dia di hende muhé awe. Ja, p'e preguntanan, mi ta kere un pregunta ku nan kopi hende ta hasi ta, ta bin medida trobe, di mes e restaurantnan, ya kaba kolega Hart a menshoná esei, restaurantnan ta bai sintié, ekonomia ta bai sintié. I ser kopi hende ta lanta e pregunta ta dikon kada bes esnan ku ta kumpli tin ku paga pa esnan ku ya ta kos ku mi personalmente mi mes a tuma nota di dje den kaya, gewoon hende no ta protehá nan mes, nan ta para riba otro, nan no tin mondkapje bistí. Mi tin sigur ku hopi hende na e momento aki ta puntrando dikon no ta atendé ku nan, dikon no ta beboet e personanan ku ta mal komportá nan mes, dikon ta kada bes ta e restaurant, dikon ta kada bes ta e establesimentu, ta dikon esnan ku ta traha einan ta kada bes esnan ku tin ku paga e prijs. Dokter of prome Bon, minister? mi kuminsá na promé lugá mi ta komprendé e pregunta i p'esei mi a menshoná un aktividat ku mi a tende di dje ku mi sa bo a kousa basta konsternashon serka mi, pasobra bo ta mira ku en general si bo wak rònt nos komunidat ta kumpliendo, ta bistiendo tapaboka, ta manteniendo distansia, ta organisando otro tipo di aktividat, ta selebrando aña di kumpleaño por ehèmpel, partiendo esaki den den gruponan mas chikí, ke men bo ta mira ku nos komunidat en general a sa di adaptá. Pero laga nos ta sinsero, ora nos a bisa i tambe pa, mi ta bisa pa duna bèk, pero pa mustra ku ok, e esfuersonan aki ta pone ku nos por a bai suavisá medidanan, di inmediato nos ke kore di shen, di sero pa shen kilometer pa ora den sinku sekònde. Tur kaminda bòshi di hende riba kaya. Anto esei ta pone ku nos no por keda mantené e ekulibrio ku mi a bisa ku nos tin mantené un normal nobo ku kosnan por sigui normal. Awor, esei ta un aspekto. E otro ta, lokual dòkter Ezi i mi tambe a bisa, ta e variante ku nos tin den kantidat grandi ku ta duna indikashon ku tin plamamentu di esaki den komunidat. Esaki ta ser mas kompliká den sentido ku bo no por tuma dos tres siman pa wak impakto di sierto suseso, evento òf komportashon, bo mester tuma medida mas rápido. I e medidanan aki no ta pa perhudiká niun hende. Si bo kue e úniko medida ku nos a tuma ta pa hasi e toke de keda di diesdos or bai dies or bèk I esaki ta un medida general. Esaki ta pa evitá aglomerashon di hende, e ta pa evitá ku hende ta riba kaya, i sí, e tin impakto pa sierto aktividatnan ekonómiko, inkluso restorantnan. Pa lokual ta handhaving tambe, i mi ta kere kisas ta un idea pa nos organisá un seshon tambe kaminda bo bisa kuerpo polisial i otronan por duna informashon riba esaki. Nos no por spera di tin polis tur kaminda. Apesar ku awor aki nos ta bai ekstendé e situashon di emergensia ku nobenta dia atrobe pa handhaving tin su instrumentonan i butnan ta wòrdu partí i nos a mira tambe ku ta tin a lo ménos un konfirmashon di wes tambe siman pasá ku e butnan tabata hustifiká. Esaki ta duna instrumento pa handhaving, pero e komportashon tin kuminsá na nos mes. Na nos mes. Pa e ora ei nos por sigui relahá i segun e programa di vakunashon ta bai, bai un dia mas normal, un bida mas normal bèk. Ta lamentabel, pasobra bèrdat mi tin ku bisa ku tin bon kontakto ku asosiashon di restorantnan, tin bon Interkambio pa wak kon nos por a akomodá nan pa e restaurantnan por drai i pa pa nan business ta sostenibel. Ta papiando tambe ku sektor di farándula i a kuminsá ya kaba identifiká un manera kon stap por stap ku proyektonan òf òf a bisa aperturanan piloto por start atrobe of duna posibilidad pa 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 clubnan, bandanan etcetera pero si sigui cu e tipo di actividadnan cu mi a menciona, si sigui boncha riba otro riba caya, den lugarnan nocturno etcetera, anto esey netamente ta stroba pa nos por bay bek e normal ey tambe pa e sector di farandula. Ke men di, Sí, e pregunta ta na su lugá i parti di handhaving. Nos ta keda wak kiko por hasi mihó. Di parti di Ministerio Públiko tambe ta wak e parti di but, si esakinan mester bin mas severo si òf nò. Pero un bia mas, si nos ke ta eksitoso e adaptashon E kumplimentu ku regla tin ku kuminsá serka nos mes. Nos no por spera ku pais ta bai den tur bario, tur tur kas di famia, tur dia pa bai wak ta ku fiesta tin ku para. Esei no por ta e intenshon. Dòkter, si si mi tin mag mi kier a añadí algu. Pasobra mi ta kere tin un par di Ponencianan, laga nos pone asina, cu ta bou di superficie di un pregunta asina di mas hende. Atrobe anto esey a bin bek varios bia durante e aña cu a pasa. Ta insinua, mi no ta bisa cu abo ta hacié by the way, no, pero e insinuacion ta ey cu ta cierto gruponan bo ta straf, bo ta pak nan an mas tanto cu otro hende. Bo ta bang down riba e restaurantnan, riba snack, riba farandula, riba, ya. Pa di tantisimo biaha, pasobra nos tin ku ripití. That's not the issue. Niun hende ta buska niun hende pa hasi nan daño. Nobody. Tin un diferencia, manera bo ta indica corectamente. Si bo wak bon pafó, no manera Minister President a indica, hendenan ta tene nan mes basta bon na reglanan. Tas individueel, no? Bo bai un supermercado, mayoria hende tin mondkapje bisti. Bo drenta un edificio, mayoria hende tin mondkapje bisti. Mayoria hende ta purba tene distancia. Pero ora bo ofrece e oportunidad pa bin huntu, anto esey ta netamente, lastimamente, e kono ku nos tur gusta. Bon, lastimamente, si bo sòru pa e tipo di konan ei tòg sigui tuma lugá kaminda tin un peliger ku ta bòi tera ainda, then you run into trouble. Ke men lastimamente, it's not enough pa bai but kada ken. Anto bo no por but kada ken, by the way. Bo bai kana rònt, un tin hende pa but. Wak asta si bo no tin bo mondkapje bistí, no. Anto bo ta kana rònt afó, anto tin hopi distansia, anto bo den aire liber, bo no ta hasiendo nada fout. No tin motibu pa but bo e ora ei. Dòkter Gerstenbluth sa sali kaya djabièrnè anochi, djasabra anochi? Well, exactly that's the point. Ke men djasabra, djabièrnè anochi, anto na unda? Na unda ta bin huntu? Anto na unda ta banda di otro, bonchá riba otro? Anto kiko ta sosodé ora bo no tin toke de keda? Bo ta keda einan mas largu ainda, mas tantu hende. Bo tin mas motibu pa bai pa sali, paso pa gosa, paso tin mas tantu orario ku bo por keda pafó. That is exactly the point. Esei ke men di lastimamente esei ta un medida efektivo pa bo kita e posibilidat pa konan ku ta soshal ku nos tur ta partisipá na dje mester wak pa e no sigui plama pasobra nos tur ta bai sufri. Anto e medida no ta pa straf snack òf pa straf restaurant òf pa straf farándula. Esei no ta e meta. Mi ke mi ke hasi esei bon kla no. Casinos. Òf whoever. E no ta bai pa straf niun hende. Lastimamente ta juist e tipo di actividadnan ei ta conduci na comportacion di nos tur cu eigenlijk ta daninho pa nos tur. Anto no e conan cu ta sosode durante dia. That's not the point. Murillo. E punto di e pregunta tambe. Otro pregunta cu mi tin cortico, e Insidensia haltu di e variante britániko aki, di nonde ta bin? E ta bin di afó. Nos ta forma parti di mundu. Pasobra esei ta un otro parti di e pregunta ku ta tin. Por sierto, kasi sigur boso tur tin mesun pregunta. Paso si bo ta bisa, bon, bo ta subi, bo ta bin ku toke di keda atrobe, etsetera, etsetera, anto e ta e ta un wanta pa Comercio, pa economia, etc. Pero. Nos ta mira Boneiru cu Aruba tambe caminda cifranan ta subi, no? Same thing. Anto tambe pa motibo cu nan tambe mescos cu nos. Nos ta nada diferente. Bo ta mira e cifranan di e variante nobo tambe ta subiendo eynan. Why? Where is it coming from? Esey ta bo pregunta. Mayoria di turista cu ta bin Corsou, mayoria di biahenan cu ta bin Corsou ta di Hulanda. That's a principal source. Na Hulanda, awor aki, Mas ku 70% di e kontagionan na Hulanda ta debí na e variante britániko nobo. Ke men e ta e vírus, e strain dominante awor aki na Hulanda. Ke men di mes e ora ei e chèns pa bo importá un vírus dominante ku ta dominante einan pa bo introdusí akinan na Kòrsou tambe a subi. Pero esei ta e interakshonnan ku nos tin mundialmente ku diferente pais. Wak, tin mas variante. Tin esun di New York, tin esun brazilero, tin dos brazilero eigenlijk, un ta mas importante ke otro por ta. Tin di Sur Afrika, tin di California. Esun di New York tin miedu di dje, nos no tin sufisiente datos ku por ta e bakunanan ku nos tin awor aki no ta hasi masha kos. Ke no sei nos tin ku wak bon Kiko esei ta, kiko ta bai hasi, etc. Pero nan tur si tin komun ku otro ku nan ta transmití hopi mas lié ku esun e wild type ku nos ta tin promé. Tur. Anto naturalmente pasobra nos tur ta konektá ku otro, bo ta bai hañ'é na Kòrsou, meskos ku nos a hañ'é un aña pasá. Atrobe mi ta ripití, e kestion nunka no ta si e ta bin, solamente ki dia, ki dia e ta yega. Pasobra bo no por keda será pa mundu pa henter bo bida. You can't do this. Anto pa bin bek riba e e efekto riba ekonomia, anto djis pa ripití pasobra segun mi minister presidente a bisa esei ta kaba tambe. Si bo no hasi nada, si bo laga e virus awor aki. tuma hasi su kos, tuma su kaminda. E kontagionan lo subi. E motibu pa buta nos riba heel bek di Hulanda etc. Gone. Pasobra e lo plama lié. Bo ta mir'é, bo ta mir'é ban di bo, ban Boneiru, Ruba, akinan tambe. Dentro di un siman bo positivity rate ta dobla. Koe ta increibel, eigenlijk. Bo warda mas tantu e ta bai dobla atrobe. Anto e ora ei esei lo bai perhudiká ekonomia, turismo mas tantu ainda. So, it's not with pleasure, but bo tin ku hasi algu pa nos propio populashon. Maurino Nobrega. Finalmente, a base di e aumento ku nos ta mirando awor aki, tin un kos tambe ku bo san yama e R, e sifra R segun mi, A base di lokual nos sa di e situashon aktual, anto mirando ku dia diesnuebe ta e elekshon, kon realístiko e chèns ta ku e problema na e rapides ku bo sa midi den último sinku dia, ku dia diesnuebe e problema ta kontené? Pasobra den pasado nos a mira ku medidanan ta tuma dos, tres siman. Nos ta riba dia ocho, anto aki diesun dia ta elekshon. You want to try? No, p'esei pa nos komprendé e anunsio djawe tambe, nos a tuma un promé medida inmediato. Amo a kompar'é ku un noodprem ku bo ta hala riba trèm òf trein pa frena algu rápido pa e no eskalá. E próksimo dianan aki nos ta sigui konsiderá otro medidanan ku nos mester tuma, unu, mirando elekshon, pero tambe mas importante pa sòru pa e situashon no bira di tal manera ku, mi ta kere dòkter Ees usa otro palabra, pero ku nos ta kore kabi gai. Señor riba no por maneha mas. Nos ta un isla tambe, ke men di un hospital tin. Dus. Nos mester a tuma e medida aki, nos lo konsiderá otro medidanan i la mi ta hopi sinsero i habrí pasobra kisas nos no ke tende di e tipo di medidanan aki, pero lei seku lo wòrdu konsiderá. Mi ta kuminsá bisa fo'i djowor aki pa evitá sorpresa mañan. Esei tambe lo tin impakto pa nos sektor di hóreka. Nos lo preferá pa no tin ku tuma e medidanan ei, pero si mester, nos ta tuma e medidanan ei inmediato pa evitá lo peor. Ban spera ku no ta nesesario, pero den e próksimo dianan aki nos lo bai anunsiá kiko mas ta e pasonan ku nos lo tuma pa evitá ku no por tin un elekshon òf un dia di elekshon safe, bon ordená i trankil manera nos ta akustumbrá kuné, pero tambe otro desaroyonan ku nos ke evitá. Dòkter? Mi tin mas di añadí. Atrobe danki pa e pregunta. Tin un par di kos den bo pregunta. Bo a menshoná e R-factor, bo a puntra eigentlik kon realístiko e ta, pasobra korektamente bo a bisa Si algu ta pasa awor aki, e efectonan bo ta mir'é aki dos siman, pasobra e periodo di incubacion ta dos siman. So you're spot on, that's not the point. E punto ta, con ta contesta e pregunta? Laat mi cuminsa cu e R. Bo a ripara corectamente cu mi no a usa R, mi a papia over di positivity rate. Dikon esei ta? E R, ora bo sifranan ta hopi abou, kiko e R ta? E R ta e e replikatienumer, ha? Ke men di, si bo tin un geval, anto e siguiente dia bo tin dos, e R ta dos. Bon? Un ta dos. Ke men di, ora bo tin hopi kaso, anto bo tin shen un dia, anto e siguiente dia bo tin shen sinkuenta, e R ta hopi mas abou. Kende ora bo ta papiando over di sifranan chikitu, bo ta haña un vertekening di e beeld si bo ka papia di R. P'esei eksplisit no ta usa e R ora nos ta papiando over di kantidatnan abou. Anto p'esei eksplisit m'a papia over di e positivity rate, pasobra esei ta bisando mi mas awor aki ku e R. Ja, e ta duidelijk? Si. Ke men di, pero the point still is, danki pa e pregunta pa mi splika dikon no a usa R, pasobra nos ta usa na diferente momento diferente uitgangspunten of indikatornan ku anto e tin un motibu pa esei. Anto por ta mi no a splik'é na drechi ke men mi diskulpa pa esei, anto p'esei atrobe danki pa e pregunta. E di dos kos, kon realístiko e ta? Pasobra e assessment ta korekto. Pero tambe lokual ta pasa, anto eigenlijk ta esei ta lokual nos ta hasiendo pa un aña largu, nos ta purba mas tantu posibel bin ku medidanan ku ta por ku nos por onderbouwe ku sifranan ku lokual ta pasa. Pa no bin zomaar tuma medida sin ku bo por splika dikon òf dikon no. Anto pa tòg tene e kurso balansá di lokual nos ta papiando di dje henter un aña largu. Wait and see if you have the chance. Si bo ta kere, laga nos wak e kurso, wak si en bèrdat tin ku tuma medida si òf no. Nos no ta haragan pa tuma medida si e no tin mester. Right? Awor, dikon awor aki si? Dikon? Pasobra e positivity rate eigenlijk ainda ta bou di 5% den último sinku dia. Ma bisa awe ya kaba ta mas tantu, ta kasi 7%, 6.6 segun mi. Bon? Pero bo sa kaba ku tur ingredientenan tei pa e sigui subi, pa lokual bo mira e siman aki ku e ta bai, e ta sigui bai. Nos sa ku 75% di e e virusnan ku ta sirkulando awor aki nan ta di un strain ku ta plama mas lihé. We know. Anto si bo sa esei, anto bo sa e efektonan, bo no mester warda mas. Anto bo tin rason ku bo tin ku ferwachtu pa e simannan ku ta bin ku ainda ta subi. Lokual nos ta spera si nos ta frena awor aki, usa e palabra di minister, handrem, trek e duru, pa sòru pa e ora ei ora yega elekshon ku ba fren'é sufisiente pa e no bira un problema. P'esei mes bo tin ku tuma desishon awor aki, no warda te ora elekshon bin. Pasobra e problema despues di elekshon, you don't want to know. Ke men di, Mi no tin e bola di kristal, manera bo sa, pasobra nos a yega papia hopi di sei hopi bia kaba. I don't have it. Mi ta buskando e ketu bai. Um, pero um, uh, bo sa e, me, e motibu di kon nos ta tuma e medidanan. Mester ta duidelijk pa ora aki, anto bo ta spera ku por ta na tempu pa sòru pa elekshon no a bira un super spread event dje grandi ei manera e por bira. Anto ainda mi tin miedu, by the way. Danki Dòkter. P'e siguiente pregunta Khalil Guribaldi. Felis dia pa minister y tambe dokter. Dok, mi ta kier e pregunta pa minister. Minister a splica cu prome cu eleccion minister ke papia cu Conseho Supremo Electoral. Awor mi pregunta ta basa pa nos por haya un tiki un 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 mi no sa un un tiki saus. Kico ta locual cu nan cu minister ke palabra cu Conseho Supremo Electoral cu e lidernan? Ta ta aglomeracionnan ta treciendo na e momentonan aki ta kico ta e cos basicamente cu Kòrsou of e partidonan cu ta scuchando actualmente mester sa cu nan mester cambia na e momentonan aki? Bon, den e caso aki mi ta pidi pa Dòkter Ezi contesta pasobra eigenlijk lo bin un invitacion pa lidernan politico, mi tambe ta un, ke men di esaki ta e team bo por bisa di experto lo invita Conseho Supremo Electoral y tambe partidonan politico pa papia. Y mirando cu mi mes tin e otro pechi di lider politico y ta lider di un partido, nos tambe lo wordo invita pa nos por intercambia y ricibi informacion. Pues ta algo di parti di gobierno, algo di parti di e team di crisis cu lo bay hiba hunto cu Conseho Supremo Electoral e conversacionnan aki. Pero kisas. Dòkter Gerstenbluth. E meta ta, atrobe danki pa e pregunta, e meta principal ta pa bolbe reitera cu e e e reto cu nos ta enfrentando ta algo di nos tur. Nos mester di ayudo di tur hende pa logra pa tene e problema boy control. Nos mester. Anto p'esei mi ta kere ta necesario pa bolbe splica si tin mester. Kico ta e importancia ta, aunke nos ta compronde, nos ta compronde historia, nos cultura, nos manera di haci cos durante eleccion, ku ta buta evenemento, tin reunionnan grandi na sede òf na otro kaminda, etsetera, etsetera. Anto no ta mi intenshon pa perhudiká niun hende hasi nada ku ku nan gusta, etsetera. Pero ta importante, ta sumamente importante pa nos komprondé ku nos tin ku hasi nos máksimo, tur e partidonan, tur hende ku ta partisipá na elekshon, ku bo mester tene bo mes na e reglanan pa hasi kos bai na un manera safe. Anto esei nos tin mester di aporte di tur e partidonan, p'esei nos ke papia. E no ta bai over di politik den e sentido ei. Tur kos ku bo ta hasi ta politiek, that's besides the point. Pero het gaat mij om iets anders. E ta bai over di enbergadura di e virus ku e tin pa nos salubridat i nos salud di nos hendenan. Anto e ora ei, si bo sa ku ta un evento, un eventomento, un evenemento grandi ku ta bai tuma lugar riba bo isla, anto e ta partí den evenementonan chikitu, tambe grandi. Pasobra tin kuantu partido? Diesinku? Dieseis? Mi sa, mi a pèrdè konteo. Tin hopi. Tin hopi partido ku hopi evenemento, ku hopi lugánan kaminda hopi hende por bin huntu, ke men e chèns pa henter e kos di elekshon por resultá den un super spread event ta sumamente grandi. Ke men ta sumamente importante pa nos tur huntu sa ku nos tin ku hasié na un manera ku ta responsabel, ku ta safe. Anto eigenlijk esei ta e mensahe mas grandi. Khalil Coulibaly. Dokter, ata nos a hasi pre-elekshon ku tambe tabata un un henter un fanfara, un un buya kon dikon awor aki nèt elekshon nos nos ke no ke tin spread event? Pasobra awor aki bo tin prueba ku 75% di e virus ku ta plamá riba nos isla ta di un índole mas kontagioso. Ku e ta bai guia na mas hende ku ta bira malu, inkluso e hendenan ku ta kore mas riesgo pa malesanan severo, inkluso e hendenan ku ta perhudiká. Kòrda, nos a kuminsá bakuná, nos no a yega ni den bisindario di herd immunity. Ke men bo no por stèns ku e hendenan ku a bakuná nan si ta safe. Bo no por. Ainda no. Esei ta solamente ora bo a yega un porsentahe hopi mas haltu di hende ku a bakuná. Awor, ku nan no a bakuná ainda, esei nan por hasi nada dje pasobra nos ta limitá den e kantidat di bakunanan ku nos tin. Ken poko poko bo ta bai yega einan. Pero pasobra bo no tei ainda, awor aki bo mester tuma medida. Bo tin e prueba ku bo tin mas tantu di e virus ku ta plama mas dia riba e isla. Anto p'esei bo tin ku hasié. Khalil Guribaldi. I pa lokual ta e pre-elekshon mi ta kere nos tur a nota ku riba e promé dia ta tin algun suseso ku a wòrdu kurigí i siguiente dia bo a mira ku tur kos a kana bon. Mi por bisa tambe ku Konseho Supremo Elektoral tin kontakto kontinuo tambe ku nos ekspertonan pa evaluá i wak kiko mas tin ku hasi i p'esei tambe nan lo wòrdu invitá pa e reunion. Bo bisa pa nos wak direkshon di elekshon mirando e sirkunstansianan aktual kiko mas lo tin ku hasi pa elekshon por sigui. Mi kier a djis menshoná esei pasobra si nos wak entrega di lista kon bon esei a bai pre-elekshon apesar ku ta tin sierto susesonan al final a bai bon. Ku partisipashon hopi haltu di nos poblashon i nos ke wak kon pa ripití esei djesnuebe di mart próksimo tambe. Khalil. Mi ta kere, mi ta bai ku mi siguiente pregunta. Mi ta a si dòkter, mi ta laga dòkter papia hopi. Dòkter, dòkter a splika ku e variante bretániko, si mi ta erá, ta bini di afó. Dikon no ta afirmá masha dia nos no a pensa un un manera di tòg papia ku wak un un tur rònt e mundu pasobra internet ta asina bon ku nos por subi anto wak unda e bretániko ta mas haltu anto sera frontera pa nan pa Kòrsou. Kiko dikon nos no a pensa esei? Dòkter? Wak nos nos semper tin e diskushon no sera frontera no sera frontera. Ta tin pregunta den e sala aki awe, pero durante henter e aña kaba, kiko ta juist efekto ora bo ta sera frontera? I ora bo mes lo hasi mi pregunta, dikon ta sera frontera? Dikon ta buska otro modo di hasi? En zo blijven we aan de gang. Atrobe nos ta buskando e metodo mas balansá di tòg laga bida sigui mas tantu normal ku ta posibel, I salbagardiá salú i protekshon di nos pueblo mas tantu posibel tambe, na mes ora. Bo no por kore sera bo lugá. Sigur no si bo ta un isla, anto bo ta totalmente dependiente di afó. That doesn't work. Por ta ta logra un rat di ora, pero bo no por mantené pa largu largu plaso. Anto e daño ku e ta hasi nos sa di dje, pasobra nos a eksperensi'é aña pasá ora nos ta tin mester, ora no ta tin opshon. Pasobra ta tin muchu tiki konosementu over di kiko e virus ta bai hasi ku bo. Awor ki nos sa mas, nos sa kuantu riesgo nos por òf no por tuma. Ke men bo ta hasi kos na un manera balansá. That's what you try to do. Awor, bo wak rònt mundu, anto por ta esaki ta importante pa bo sa tambe, nos wel degelijk ta mira, ta preparando. otro medidanan pa purba frena e introdukshon di e vírus den bo populashon mas tantu posibel. Kiko esei ta? Pero ta tumando tempu pa nos tene in place. Pa sòru pa aunke ku nos ta tene nos lugá habrí pa tur hende por bin, e PCR test ku bo a tuma ku nos a bin kuné for di aña pasá. Kòrda bon, Hulanda no ta tine. Bo ta kòrda esei? Awor aki Hulanda tambe tin e PCR test plus un antigen test promé ku bo yega einan. Ke men fo'i kuminsamentu nos a bisa e PCR test ta importante pa laga hende bin sin karantena. E PCR test ya kaba ta frena hopi hende ku ta malu pa drenta Kòrsou òf bo ta logra haña nan mas lié. Ora nan tei i ora bo nan ta test positief nan no por subi avion. Bo ta subi e bahamentu di riesgo ei ora despues ku nan a yega, despues di tres dia bo ta test nan atrobe. Bo ta test nan ku un antigen. Pakiko? Bo ta bisa bon ya so what, bo no tin karantena, bo tin tres dia ta kana rònt. Si ta bèrdat. Pero mihó bo haña nan lihé en bes di no haña nan atòl no hasi nada. That's number one. Di dos, bo ta hasié ku un antigen test. Hende por purba dikon antigen test? Pasobra nos sa ku e antigen test e ta e ta e ta bo ta detekt'é mas lat ku e PCR, pero si bo warda tres dia, despues di tres dia bo mester por hañ'é. Ke men si un hende tabata infektá for di e pais ku el a bin, bo warda tres dia, bo mester hañ'é si e ta infektá. Anto si en berdad e tine, anto e ora e ta bai den isolashon, meskos ku tur otro hende ku ta positif. Alright? Ke men di wel degelijk ta trahando riba medidanan pa hasié mas difísil ainda pa bo importá, anto si bo a import'é, pa isolá bo mas lihé posibel, pa e no kondusí ku e ta sigui plama mas lihé ku si bo no lo hasi nada. Danki dòkter. Siguiente pregunta, Darwin Borswat. Oke, oe nos ta bai pa Oscar van Dam. Sí, mi ke evitá ku mi ta ripití e, bon tardi, sorry, mi ta ripití e preguntanan di mi koleganan. Pero tòg mi tin un pregunta simpel i mi ta spera ku señor Gerstenbluth por duna un kontesta simpel pasobra mi mi sa ku señor Gerstenbluth a bisa e sifranan lo sigui. Nos lo mira durante e siman ku lo tin mas hende kontagiá. Nos sa ku e sifranan di variante britániko ta for di diesshete di febrüari, dus e ta bira hopi mas. Tòg nos por. Señor Gerstbloed no tin un kristal bol, pero e chens ta hopi grandi. Pa ki motibu no gewoon tur metido medida awor? Mi ta komprondé ku e no ta fásil, pero komo médiko e ta mas mihó tòg pa tuma e medida tur na un punto? Tin motibu polítiko pa nos no ta tuma e medidanan na un momento? Atrobe, danki pa e pregunta. Mi ta purba, mi ta purba. Si, so ami por kontestá su. Mi ta, mi ta purba kontestá mas fásil ku mi por. Mi no sa si mi ta logra pasobra mi ta wòrdu tildá ku mi ta papia muchu souiso. Anyway, foral dor di meneer Figueroa. No, dal bai, dal bai. Wak, bo ta purba for kuminsamentu. Tuma medidanan na un manera balansá. No tuma medidanan pa loko. Naturalmente ta mas fásil bisa, bo sa kiko? E ta subi, sera tuko. Sera tuko. Tuma tur medidanan, haal ze uit de kast, tur hende ta keda kas. Bon? Plachi di dia, sera kas, etcetera, keda bo kas, no bin traha mas, no bai sali niun kaminda, etcetera. Pero e efekto ei riba bida diario di hende, riba entrada di hende, riba posibilidat pa nan sigui nan bida despues di esei, riba hende. Salú mental. Eseinan tur tambe tin efekto riba bo salú públiko a lo largu. Ke men e tin un efekto direkto riba bo saku, riba saku di nos pais, Riba bo ekonomia, pero tambe riba salú públiko. Don't forget. Ke men no ta zomaar bo ta tuma medida. Bo ta purba kana un kaminda ku bo sa mester tuma medida. That's bad enough ku bo tin ku tuma medida. It's bad enough. Pasobra eigenlijk bo no ke frena hende di mobilidat ku nan tin. Ta nan bida. Bo ke laga hende biba mas tantu posibel dentro di e leinan ku nos tin. Ke men pa tuma medida ku ta frena esei, da moet er iets aan de hand zijn. E ora bo mester tin un bon motibu pa hasi esei. Pasobra bo ta bezig di vrut den hendenan su libertat. Bo no ta hasi esei zomaar. Anto e ora ei pa tuma medidanan ku ta go all the way, sin ku tin manera huristanan sa bistia nèchi, sin ku tin, sin ku e ta den proporshonnan, anto ku e ta redelijk in de zin ku e medida ku bo ta tuma ta tin mester di dje pa frena algu ku ta pió ku si bo no tine. Pero bo no ta bai tuma medidanan pa loko djis pasobra bo sa ku bo por wanta tur kos, anto e efektonan ta hopi mas severo di lokual e kual ta riba su mes. Oscar. Sa ku nos tin ku tuma medidanan pa loko, pero awor nos ta papia ku nos ta pensa riba lei seku. Kasa kasi tur bia den e ultimo aña si nos ta pensa riba un un medida despues di un dos tres dia nos lo tum'é. Pakiko no? Atrobe, e tin ku e tin di haber ku e supsidiaridat i proporshonalidat. Bon, bo tin ku wak si nos por logra nos meta ku e medidanan ku nos a anunsiá awe mes ta mas mihó, tòg? Si nos por logra pa nos frena e e e ku e virus ta sigui plama na granèl, Ku un medida dirigí, esei lo ta mas mihó ku si nos tin ku hasi muchu mas kos ku un efekto mas grandi. Anto esei nos ta purba kana. Anto si bo tin rason, tin e posibilidat, pasobra minister a anunsi'é tambe, si e no bai manera nos ke mir'é, e ora ei nos lo tin ku tuma otro medida. Pero tin un tin un motibu dikon bo ta hasié stapsgewijs. Anto tambe tin un motibu dikon ora bo ta relahá bo medidanan tambe bo ta hasié stapsgewijs. Mi tin un último pregunta tokante e proseso di e trayekto di vakunashon. Señor Gerstenbluth a bisa ku e si nos tin un si tin mas ku 85 porsentahe di nos poblashon tin un vakunashon e ta sòru ku nos por biba un tiki mas liber. Kon ta bayendo? Ki dia nos por yega na e 85%? Pasobra si bo ta konta e kandidat di hende ku te hinda a haña vakunashon, e ta bira sèptèmber mi ta kere. Sí, bo tin ku tene kuenta, pero bo tin bo tin ku tene kuenta ku en bèrdat e ta un proseso ku ta bai dura largu, pero esei primariamente ta debí na e aksesibilidat ku bo tin na bakuna. Ke no ta e disponibilidat di nos òf nos hendenan pa bakuná, ke men ku e organisashon no ke bakuná bo òf ku no por e an. Bo bo knelpunt ta si bo tin bo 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 bakuna no ta bin tur mes ora. Bo ta dependé ki ora bo ta haña bakuna pa bo por suministr'é pa bo hendenan. Ta mas lie den e den e trayecto. Nan ta awor nan tin ku warda pasobra nan tambe ta wardando e e siguiente batch di bakuna bin. Nan a haña un batch, nos haña un batch, Sint Maarten haña un batch, etcetera. Anto e promé batch ku nos haña mi no sa e sifranan presis pero ongeveer diesocho mil desena, right? Si. Ke men na dado momento bo tin ku ke men bo por sigui awor aki. Pero Aruba tambe tin e mesun problema cu nan lo por y ke bay mas lié, pero nan tambe ta depende di e cantidadnan cu nan ta haña. Haña un un batch mañan atrobe nan ta bisa, pasobra nan a usa tur caba. Si. E e depende con lié nos programa di vacunacion bay, anto esey tambe e ora y nos lo haña un batch mas lié tambe. Pero atrobe e ta bin den batches, bo ta depende di e cantidadnan cu tey cu ta bo ta haña. Anto e ora ei pa bo sigui tambe purba di duna informashon korekto na bo poblashon pasobra ainda tin hopi hende ku tin miedu, ku por ta nan ta duda etsetera. Anto esei ta nos obligashon ta purba kita e miedu ei, purba splika mas tantu posibel kiko ta pasando, pakiko si e ta safe, dikon nos tin sigur di esei, dikon tòg e lo yuda nos tur si por lo ménos 80% di bo poblashon ta bakuná. Pasobra solamente na e momento ei bo ta yega na lokual nos ta yama herd immunity. Danki Dòkter Gerstenbluth. Mester e ultimo pregunta, Darwin Borschot. Korekto. Mi tin un pregunta, dos, mi ta purba sigue den uno. Ta trata aki di e dia di elekshon. Un sugerensia di kon por tanto ta pensa riba un dia liber e dia ei, anto pone tur hende pa bai vota segun nan alfabet. Ta un posibilidat di un solushon pa trankilidat, pa ménos moveshon i aglomerashon di hende. Un dia liber i pone tur hende bai vota segun nan alfabèt. E otro ta e spreading den momentonan aki e variante ta tumando lugá. Hopi kompania a pidi pa nan trahadónan bin traha bèk. Kiko ta bai hasi den esei? Eigenlijk trahamentu na kas a mester keda vigente pasobra esei ta muchu mas efisiente aktualmente. Tin un desishon pa motivá òf pa dirigí doñonan di trabou laga nan trahadónan traha fe kas mas tantu posibel? Hopi doño di trabou ta yamando bèk na trabou den ofisinanan será sin bentana. Por e último ei nos ta ripití eigenlijk e mensahe, nos no a kambi'el, ku nos a enkurashá meskos ku nos ta bisa pa evitá aglomerashon, pero tambe nos a bisa Konsistentemente pa duna nan un trabou kaminda por sigur sòru pa nan empleadonan por traha for di kas òf bini ku komo ta bisa rotation etcetera. Tin diferente kompania ku hasié na diferente manera pero kisas bèrdat mi ta tuma e sugerensha i ripití e rekomendashon ei na empresarionan, empresanan i dunadónan di trabou, foral den momento aki ku huntu nos tin ku evitá ku e kontagionan lo sigui subi i potensialmente subi eksponensialmente i kuida nos hendenan. Pa lokual ta e sugerensha pa dia di elekshon mi sa ku tabata un proposishon di Konseho Supremo Elektoral pa tin un dia liber kompleto. Dado momento, p'esaki ta siman pasá òf dos siman pasá nan a bisa ku esei nan no ta mira ku ta nesesario, pero esaki lo por kambia i mi ta kere ta nan lo duna e indikashon e ora ei den konsulta ku nos ekspertonan kiko mas por hasi. E parti di alfabet ei mi ta kere nos ta pas'el pa nan tambe pa wak si esei ta ta faktibel pasobra manera nos a bin ta bisa tambe bo ke evitá tambe ku bo ta bo bisa imponé riba libertat di nos hendenan pa skohe na ki ora nan por bai vota. Pero e ta un sugerensha den e sirkunstansianan aki nos mester habrí pa otro posibilidatnan. Danki Minister. Dòkter. E djis pa añadi riba e ultimo punto ei, naturalmente nos ta den kombersashonnan estrecho ku e Konseho Elektoral. Pa lokual ta toka duna un dia liber, bo ta bai bèk tambe den historia, no? Ora ta duna mitat dia liber, kiko e eksperiensia ta? Ku hende ta bai hasi yen otro ko, anto na fin di e mitat dia ei ta bin. Bon, si hende tuma mitar dia liber riba atardi, ta te atardi laat ta bin. Ke men, un dia liber no nesesariamente ta un garantia ku bo no ta boncha hopi. Pasobra si tur hende bai e urnanan tur na e mesun momento ku ta kasi seis or di atardi etcetera, dan e hetzelfde probleem. Òf no hasié asta pió. Esei ta e motibu dikon eksperiensia ta guia na e konosimentu ku dat e meta ei no bo no ta bo no ta logr'é di e forma ei nesesariamente. E sugerensia di wak alfabèt esei ta algu ku tambe a diskutí. Un di e konan ku ta eigentlik riba mesun nivel ei ta pa sugerí si bo wak bo number Seka kada una tur hende tin un number. Es un volgnummer. Bo por hasié tambe. Bo por bisa sierto numbernan ta bin preferiblemente entre. Tampoco no ta garantia pasobra bo no por obliga hende bin na e ora ei si toevallig tin otro ko planeá. Ken bo ta depende bo por puntra si hende por mas tanto posibel plane'é na e momento ei, pero no ta 100% garantia. Danki dòkter ku e respuesta aki nos yega na final di e rueda di prensa di awe pero mi ta pasa palabra prome pa nos prome minister pa su ultimo palabra. Premier. Sí, danki pa e atenshon. Un bia mas mi ta kere ku Kòrsou a demonstrá di sa pa kuida, sa pa protehá. Nos ta eksitoso, ban sigui ta eksitoso i tumando pasonan atrobe pa nos bai e direkshon di krea, reinventá i biba. I den e kuadro ei mi ta bolbe ripití mi apelashon na pueblo di Kòrsou henter pa nos sa di kuida, sigui e reglanan, pero tambe spesialmente e grupo riba 65 aña di edat i tambe esnan ku ta traha den sektor di kuido, Registrá. Registrá paso awor aki manera dòkter Izzy a splika tambe despues di un siman Ku kosnan a kana eksitosamente, ta bai aselerá tambe, ta bai subi e kantidat di hendenan ku nos lo por bakuná pa dia i di e forma ei nos por bai bo bisa aselerá tambe e kantidat di hendenan ku nos lo bai bakuná den e próksimo simannan. I un yamada pa registrá i manera ta konosí awor aki por registrá tambe online na www.bakuna.cw. Bakuna ku bay di biba. Danki pa e atenshon, anto laga nos keda safe. Danki Prome Minister Eugène Rhuggenaath. Danki tambe na nos dòkter epidemiólogo dòkter Izzy Gerstenbluth pa e informashonnan kompartí ku nos komunidat. Danki tambe na boso tur ku tabata ta presente kinan i tambe esnan ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Mi ke rekomendá tur hende pa sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Klaro, nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe bo ta haña tur e diferente e-flyersnan òf òf slidesnan aki ku nos ta presentá riba nos página www.gobièrnu.cw. Un bia mas danki i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon dia fèrder.